Tere õhtust! Viimane kord, kui me siin olime, siis oli täpselt juulikuu keskpaik ja korralik suvi väljas. Täna on sügis, sajab vihma, aga sellele vaatamata kaks suvekuud. Võiks öelda, et LHV peaaegu ei ole puhanud, vaadates neid tulemusi. Ja täpselt sama võib ka septembrikuu kohta öelda, et kolmas kvartal oli väga-väga hea tervele LHV-le. Meie klientide arv on jätkuvalt kasvanud. Me oleme kõikides ärimahtudes teinud uued rekordid. Panga klientide arv täna viimastel nädalatel on siin 150-200 uut klienti päevas. Et seda on ka praegu näha, saal on inimesi täis. Maksetes kaarditehingutes oleme teinud jälle uued rekordid, mahtude mõttes, tehingute arvude mõttes. Hoiused on kasvanud 2,5 miljardi euroni, laenud on kasvanud 1,2 miljardi euroni ja varalduse fondide mahud on samamoodi kasvanud, jõudes 1,3 miljardi euroni tänaseks päevaks. Aga me oleme viimases kvartalis saanud valmis ka mõned hästi olulised asjad panga klientide jaoks. Esimene, mille on välja tooksin, on mobiilipanga täiendused. Kõige olulisem nendest täiendustest on kindlasti võimalus avada LHV Pangas konto laadides alla LHV mobiiliäpi. Et enam ei pea seda tegema ei arvutis ega kontorisse tulles, vaid piisab lihtsalt mobiiliäppi alla laadimisest ja seal on kohe nupp ava konto, et sellega on võimalik omale konto ära teha, sellega on võimalik omale kaart tellida ja sellega on võimalik alustada kõiki tehinguid, mida seal mobiilipangas teha saab. Mobiilipanga kaudu täna tuleb järjest rohkem uusi kliente, veel tuleb endiselt rohkem läbi interneti panga tuvastuse, aga mobiilipank on selgelt tõusuteel. Ja teine oluline asi, mis mobiilis tehtud sai, oli siis erinevate laenutoodete taotlemine. Selle avamine jäi tegelikult oktoobri alguses, et ta jõudnudki kolmandasse kvartalisse. Aga meil on nüüd võimalik mobiilis siis taodelda kodulaenu, väikelaenu ja õppelaenu. Ja neid uusi laenutooteid peaks sinna lähiajal siis veel lisanduma, mida on võimalik mobiilis teha. Nii et selgelt on meie suund sinna poole, et kõik asjad, mida klient tahab pangaga ajada, oleks võimalik teha LHV mobiili äppi kaudu. Ja selle tõttu väga palju uuendusi ei ole saanud ka internetipank, et me kolmandas kvartalis uuendasime nüüd internetipanga väljanägemist, aga me väga palju uusi funksionaalsusi sinna juurde ei ole toonud, just sellel põhjusel, et kogu aur on läinud siis mobiilipanga uute asjade arendamise peale. Ja teine hästi oluline asi, mille me kvartali jooksul tehtud saime, millest oli ka eelmisel korral juttu. Me liitusime ühise sularahaautomaatide võrguga ja teeme seda koos Luminoriga. Kui meil enne oli 25 automaati, siis nüüd on meil 125 ja täpselt 100 tükki tuli juurde. Kaks hästi olulist asja, et esiteks on need automaati nüüd tõepoolest igal pool üle Eesti. Ja on ka kõrvuti kaks tükki, LHV oma ja ühisvõrgu oma. See kindlasti nii ei jää, et leiame topelt olevatele automaatidele ka teised kohad. Aga teine positiivne asi on selles, et kui meil siiamaani olid kõik oma automaatid poodides sees või kaubanduskeskustes sees, mida oli võimalik kasutada siis keskuse lahtioleku ajal, siis nüüd pooled nendest automaatidest on võimalik kasutada ka ööpäeva ringselt 24 tundi iga päev, et suur osa nendest on siis väljaspool kaubanduskeskusi. Suur osa nendest on ka raha väljavõtmiseks, aga osad on need, kuhu on võimalik raha sisse panna. Nii et selliste funksionaalsust sularahaga opereerimisel on kindlasti palju rohkem nüüd võimalik LHV-st teostada kui varem. Ja teist aastat järjest saime ka Euromani poolt tunnustuse, et LHV on siis tunnustatud kui Eesti parim pank. Muudest asjadest, mis ma esile tooksin, mis LHV gruppi puhul kindlasti oli hästi suur samm, oli siis peale meie IPO tegemist esimest korda täiendavate aktsiate välja laskmine. Et uut kapitali me vahepeal ei olnudki kaasanud aktsiakapitali näol.
ja see suunatud oli peamiselt meie olemasolevatele investoritele, kuna me andsime siis märkimisõigused kõikidele olemasolevatele investoritele. Suur osa investoreid seda ka kasutas, kokku märkis aktsiaid 3700 aktsionäri, aga selle emissiooni raames me saime juurde ka paar suuremat aktsionäri uut, kes olid varem ka huvitatud LHV-s investeerimisest, aga kellel ei olnud võimalik päris mitme miljoni euro kaupa lihtsalt Tallinna börsilt neid aktsiaid kokku osta. Et nüüd oli neil võimalik siis osta kokku neid märkimise eesõigusi, mida ka päris aktiivselt kaubeldi ja nende kaudu oli võimalik siis sellel paaril suuremal uuel investoril ka LHV-s aktsionärina siseneda. Kui veel tagasi vaadata, siis 25 miljonit eurot uut kapitali on päris suur summa, aga ma tuletaks veel meelde, et vahetult enne jaanipäeva meil oli kaks emissiooni. Üks oli siis allutatud võlakirjade emissioon 20 miljonit ja teine oli täiendavasse esimese taseme oma vahenditesse kuuluvate võlakirjade emissioon, mis oli ka 20 miljonit eurot. Et kokku me oleme viimase 4 kuu jooksul kaasanud 65 miljonit uut kapitali, mis ärimahtude kasvatamiseks on hästi-hästi oluline olnud, et meie enda kasumit teenimise kiirus ei ole olnud nii suur kui ärimahtude kasv. Ja sellega on meil siis tagatud ka kõik eeltingimused, et võtta üle Danske eralaenude portfell. Hoiusemahud on piisavad selleks, et seda teha ja nüüd on ka piisavaks mahus kapital olemas, nii et novembri kuu jooksul saab see tehing ära lõpetatud ja Danske eralaenude eraklientide laenuportfell siis LHV-s üle toodud. Sellest tulenevalt me uuendasime kvartali alguses ka finansprognoosi, liitsime sinna nii Danske portfelli kui ka tegelikult tavapäras ärimahtude kasvu, mis meil oli selleks hetkeks juba olnud, plus siis natuke suurendasime ees olevaid laenumahte ja hoiusemahte, mida me näeme, et me võiksime siin lähiaastatel veel teha. Ja finansprognoos on siis uuendatud ja selle järgi me nüüd tegutseme ja oma tulemusi selle vastuga võrdleme. Mis sellesse kvartalisse veel jääb, on kindlasti teise samba haldustasude reform. Joel räägib sellest ka täpsemalt, aga septembri kuus vähenesid siis varahalduse teenustasu tulud 400 000 eurot, et see on selline suurus järk, mille võrran need haldustasud on väiksemad, aga teiselt poolt meil on võimalik hakata teenima ka edukustasu. Et selle aasta neljandasse kvartalisse ja septembrisse me ei ole mingit edukustasu planeerinud, et kui see peaks tulema, siis see on ekstra, aga miks me seda ei teinud, siis põhjus on selles, et investeeringute piirangud ka oluliselt muutusid, et meil on võimalik rohkem investeeringuid teha. Ja nende investeeringute suunamine siis fondi siseselt võtab lihtsalt aega, et seda ei ole võimalik teha nii kiiresti, et kui me tahame teha kas või private equity investeeringuid rohkem, siis selleks on vaja lihtsalt aega ja see tulemus sellest tuleb ka oluliselt hiljem kui selle mõne kuu jooksul. Nii, aga nüüd tulemustest ka natukene numbriliselt täpsemalt. Üldiselt võib öelda, et tulude osas meil võrreldes eelmise kvartaliga suurt edasiminekut ei olnud, kuna netointressi tulu on meil viimasel kvartalil ja viimastel kuudel olnud väga palju mõjutatud sellest, et me oleme nüüd sisse võtnud piisavas koguses hoiused, mille eest Danske portfell omandada, samas seda intressi tulu ei ole veel peale tulnud, tuleb alles novembrikuust. Et netointressi tulu on selle võrra meil olnud päris korraliku surve all. Ja teiseks teenustasu tuludes siis nimetatud varahalduse teenustasu tulude langus mõjutas ka nende teenimise võimet. Nii et kokkuvõttes tulud ei kasvanud, samas me jäime ka kuludega samale tasemele, aga positiivse poole pealt meil on laenuportfell täna
väga-väga hea kvaliteediga ja me ei ole teinud laenuprovisjone ekstra mõne suurema kliendi jaoks, mis meil siin eelnevatel perioodidel võib-olla oli vaja teha. Nii et selline tavapärane laenuportfelli kasv on laenuprovisjone natukene mõjutanud ja kuna makronäitajad on ka paranenud, siis sellest tulenevalt on see laenude allahindluse määr püsinud meil samas kohas, kus ta kvartali alguses oli. Nii et kokkuvõttes 8 miljonit eurot puhas kasumit me ei ole oma tavapärasest äritegevusest varem teeninud, et see on esmakordne. Meil on mingi hetk varem olnud küll suurem kasum, aga see oli siis põhjustatud sellest, et me müüsime Leedu äriüksus ära ja saime sellest ekstra tulu. Kui eelarvega võrrelda, siis siin me võrdleme nüüd selle uue eelarve vastu oma numbreid, et kuna see periood on suhteliselt lühike olnud, siis tundub, et numbrites väga palju kõikumist vastu eelarvet ei ole, välja arvatud see, et me eelarves loomulikult arvestasime iga kuu suuremate laenud allahindlustega esimese kolme kuu jooksul peale selle finantsplaani avaldamist on laenuprovisjonid olnud väiksemad, nii et siit on tulnud ka see võid siis gruppi tasemel võrreldes finantsprognoosiga. Ja kui vaadata ärimahte, siis hoiustes me oleme planeeritust natukene ees, laenudes ka hästi natukene ja pensionifondide mahtudes oleme siis natukene maas. Aga üldiselt vastu finantsplaani võrreldes oleme täpselt vastavalt sellele ka toimetanud. Nüüd panga tulemustest paaril slaidil täpsemalt rääkides, siis see hoiuste kasv, mis meil kolmandas kvartalis oli, 454 miljonit eurot, on tegelikult olnud üsna laiapõhjaline, et kasvanud on nii tavaklientide hoiused, et see on nüüd meil uus graafik, me sellisel kujul ei ole seda varem näidanud, aga siit on ilusasti näha, et see punakas osa tavaklientide hoiused on meil iga kvartal korralikult kasvanud ja see on kõige kvaliteetsem hoius ja kõige odavam hoius, mis meil üldse on olnud nendest erinevatest hoiuse liikidest saada. Nüüd lisaks kolmandas kvartalis kasvasid ka finantsvahendajate hoiuste mahud, aga siit on ka selgelt näha, et see on selline kõikuvama iseloomuga, et täna me oleme jällegi tõusuteel. Noh, kuidas ta täpselt on, seda on keeruline öelda, sellepärast, et see osa hoiustest on meil negatiivse intressimääraga hinnastatud, nii et selle pealt me tegelikult teenime. Kui suur osa sellest esimesest tavaklientide hoiusest on konto jääk 0%-ga sisuliselt, siis see on juba negatiivselt hinnastatud. Aga nüüd hoiuse platvormidelt kaasatud raha eest me oleme jällegi pidanud intressi maksma, et see keskmine kulu on seal kuskil üle 1,3% aastas, et sellise intressi määraga oli võimalik raha kaasata. Täna me nii aktiivselt seda enam ei kaasa, sisuliselt me oleme intressi määrad alla tõmmanud, meil ei ole seda hoiuse platvormidelt kaasatavad hoiust rohkem vaja, kuna meil on piisavast mahus finantseeringut juba olemas Danske tehingu jaoks. Ja laenude osas täpselt samamoodi, et kasv tuli erinevatest kohtadest, ettevõtete laenud kasvasid tavapärases tempos ja ka jaelaenud, et enamus jaelaenudest on siis eluaseme laenud ja teine toode on siis liising olnud. Kui siin jaelaenudest veel rääkida, siis tegelikult mõlemal juhul nii ettevõtete laenude puhul kui ka jaelaenude puhul me oleme suutnud oma intressi määrasid hoida turu keskmisest natukene kõrgemal tasemel. Turu keskmised intressitasemed on ka tõusnud nii ettevõtete puhul kui ka jae klientide puhul. Kodulaenu intress täna turul on juba üle 2,5–2,6%. Liisingu intressid on samamoodi tõusuteel, et kui meie oleme oma intressi määrade sellist rida ajanud juba aastaid, siis näha on, et turg hakkab sellele tasemele täna järgi jõudma ja me muutume järjest rohkem konkurentsivõimeliseks tegemaks erinevat liiki siis kas liisingu ära või siis kodulaene. Et selle üle on hea meel, et
et me oleme mis iganes laenutootega täna väga heas konkurentsis. Võib-olla üks oluline asi veel, mis panga puhul välja tuua, et eelmisel kvartalil me avasime pikalt kestnud protsessi tulemusena riigikassale kontsernikonto, mis tähendab seda, et nii rahandusministeeriumil kui ka maksu- ja tolliametil on nüüd LHV-s konto, kõik saavad oma makse ja maksusid sinna tasuda ja need klientide arvud, kes selle konto üles on leidnud ja mahud, mis sinna viimase 2-3 kuu jooksul on liikunud, on ikkagi märkimisväärsed, et see oli selgelt konto, mis meil puudu oli, nii et kõik suuremad ettevõtted ja nüüd ka siis rahandusministeerium on LHV-s konto avanud, nii et see maksete liikumine peaks toimuma ikkagi pangasiseselt, et kokkuvõttes ei ole ju meil suurt vahet, et millisel kontol see raha on, et peaasjad ikkagi hoiused LHV pangast püsivad, et ei oleks põhjust neid kuskile mujale kanda. Ja veel siin lõpus üks hästi võib-olla spetsiifiline asi, aga hetkel võib-olla mitte nii suurt mõjuga omav asi, et septembri keskel jõustus siis täielikult uus makseteenuste direktiiv, mis tähendab seda, et me pidime andma ligipääsu kolmandatele osapooltele, teenusepakkujatele, kellele siis klient on ise nõusoleku annud, et need teenusepakkujad saavad ligi kliendi kontole, saavad algatada sealt makseid ja saavad sealt ka makseid vastu võtta. Selliseid ettevõtteid, kes seda teenust nüüd LHV puhul kasutavad, on 4, aga tõenäoliselt neil lähiajal tuleb veel juurde. Mingid väga suuri teenuseid me turul näinud ei ole, aga kindlasti see on nüüd esimene samm selles suunas, et pangakontode kasutamine kolmandate osapoolte poolt hakkaks aktiivsemalt levima ja toimima. Nüüd kindlasti on meil ka endal selline eesmärk, et järgmisel aastal liituda pankadega, kes end avanud on, avanud on tegelikult kõik pangad, et siis näidata oma klientidele nende konto jääke siis teistes pankades, et oleks võimalik ka LHV mobiili äppist teiste pankade kontode jääkisid näha. Ja numbritest nii palju, et meie vaba raha hulk, mis me nüüd kaasanud oleme ja mis väga suures ulatuses seisab Euroopa Keskpangas, on jõudnud 1,4 miljardi euroni ja see on üsna kulukas meile, sellepärast, et septembris tõstis Euroopa Keskpank veel oma intressimäärasid, ehk siis nagu langetas neid, ehk me hakkame nende eest veel rohkem raha maksma. Ja teiseks, kui me üldse intressi kulu täna vaatame, siis kolmandik sellest lähebki Euroopa Keskpangale, teine kui kolmandik läheb siis nende hoiuste peale, mis me oleme hoiuse platvormidelt kaasanud, ja kolmas kolmandik läheb tavaklientide hoiustele. Mis see tähendab? Tähendab seda, et me sisuliselt oleme sisse võtnud juba kogu selle intressi kulu, mis meil tuleb peale Danske tehingu tegemist. Et me näeme seda siin kolmandas kvartalis ja me näeme seda kindlasti ka oktoobri tulemustes, aga tulu hakkab peale tulema alles novembrikuust. Nii et suur osa sellest tulust tuleb meile lõpuks ja kasumireale. Me ei pea intressi kulusid sellepärast enam rohkem tõstma hakkama järgnevatel kuudel. Ja kokkuvõttes pangakasumiks kujunes 6,4 miljonit eurot, mis nüüd siit 9 viimase kvartali graafikult vaadates on tõesti rekord tulemus, et nii head kvartalit ei ole meil varem olnud. Kui eelarve vastu võrrelda, siis kõik see sama laenude alla indusest tulnud vahe vastu eelarvet 1,3 miljonit eurot tuli LHV panga seest, mis LHV gruppis kajastus ja siin panga puhul midagi muud lisada ei olegi, et üldiselt oleme asjadega eelarves püsinud, natukene on intressi tulu suurem olnud isegi kui planeeritud, kuna meil on laenumahud olnud grammi võrra suuremad, aga jah, enamus sellest eelarve seesolekust on täna tulnud siis laenuprovisioonide arvelt. Üks oluline asi, mille ma veel välja tooksin, millega me alustasime nüüd ametlikult, on
pandikirjade täiendava tegevusloa taotlusega. Me esitasime Finantsinspektsioonile vajaliku taotluse. Selle litsentsi või tegevusloa väljastab küll lõpuks Euroopa Keskpank, aga meie otsesuhe toimub siis läbi kohaliku Finantsinspektsiooni. Me oleme planeerinud, et see protsess võtab aega umbes pool aastat, niimoodi, et järgmise aasta keskpaigas on meil võimalik pandivõlakirju väljastada ja me teeme seda siis kodulaenude refinansseerimiseks, kodulaenude portfeli refinansseerimiseks, et me ei peaks neid hoiuse platvormidelt kaasatud hoiuseid enam pikendama järgmisel aastal, kuna pandikirjasid on võimalik täna ikkagi väga väikese intressimääraga välja lasta. Ja tegemist on ka pikemaajalise finantsinstrumendiga, et kui meil muidu käib kogu finantseerimine kas kontojäägist või siis nendest pooleaastastest või aastastest hoiustest, mis me oleme kaasanud, siis pandivõlakirjade puhul on meil võimalik väljastada siin 5+ aasta pikkuseid instrumente. Aga ma annaksin nüüd sõna Joelile. Aitäh, Herki! Varalise puhul siis, nagu Erki ütles, nagu hallatavate varade maht ületas meil kvartalis 1,33 miljardit eurot. Võrreldes aasta ajaga on siis varade maht kasvanud 10%. Klientide arv, mis on siis selle sinise joonega siin graafikul täistatud, sisuliselt on püsinud meil juba viimased paar aastat suhteliselt stabiilselt. See on jäänud sellisele tasemele pärast nii-öelda Danske pensionifondidega ühinemist, et oleme saanud kogu aeg uusi kliente juurde, aga samas on ka nagu suurema baasi pealt ka nii-öelda see klientide äravool olnud siis selle võrra suurem, et kokkuvõttes net-net on põhimõtteliselt klientide ära püsinud umbes samal tasemel, et täna meil kokku aktiivse kliente 176-177,000 kuskil seal vahepeal, aastaga muutus -1%. Nüüd fondide tulemusest rääkides, siin alumisel graafikul on toodud siis nii-öelda see progressiivse kategooria pensionifondid, kus Eestis on kõige rohkem raha. Kui eelmine aasta, just aasta lõpus toimus väga selline kiire ja järsk langus börsidel, mille tulemus on tegelikult 2018 tulemused pensionifondide puhul, et seal nagu LHV paistis väga hästi silma, siis 2019 puhul meie selline tagasihoidlik börsirisk ilmselgelt ei ole ennast õigustanud, et oleme võrreldes konkurentidega maha jäänud. Samas vaadates seda, mis toimus selle aasta suvel ja selle aasta sügisel, võib öelda, et ega sisuliselt me oleme ühe sellise mõõduka aktsiaturu korrektsiooni kaugusel, et nii-öelda vahe konkurentidega kinni püüda, et ei ole see vahega nagu midagi väga suurt. Mida nagu välja tahaks tuua on see, et siis nagu kõige riskantsema kategooria fondides tegelikult LHV pensionifond indeks on siis ka nagu see aasta kõige parema tulemuse saavutanud, et kui jutt on siin olnud ka teistest turul olevatest indeksfondidest, et väga hea meel on näha, et ikkagi LHV indeksfond on nii-öelda kokku pandud niimoodi, et sel juhul, kui turgudel ikkagi läheb väga-väga hästi, siis meie indeksfond on nii-öelda neid konkurente löönud. Tuleviku vaadates, et see punane joon, mis siin all on, selline stabiilne LHVL fondi tootlus, et nagu Erki ütles, siis tegelikult septembrist alates juhtus kaks asja. Et üks on see, et lõdvenesid investeerimispiirangud, mida me pikalt-pikalt ootasime, ja teine on siis see, et langesid haldustasud. Investeerimispiirangude lõdvenemine meie jaoks on oluline just seepärast, et ega me tegelikult tahame jätkata selle investeerimistrateegiaga, mida me oleme seni kasutanud, ehk siis eelkõige sellised börsi välised investeeringud kindla stabiilse tootlusega, aga mida see investeerimispiirangute lõdvendamine kaasa toob on see, et see võimaldab meil tegelikult, et kui see investeerimistootluse kõver on siin fondi puhul nagu selline olnud, et ta tegelikult võimaldab meil nagu pikas plaanis seda kõverat nagu üles poole tõmmata.
et see on see , mida me ise nagu ka sihime , et kui me praegu räägime siin , et aasta peale noh , võib-olla 4-5% tootlust , et tegelikult me ikkagi pikas plaanis nüüd pärast nagu investeerimispiirangute lõdvendamist tahame ikkagi nagu pensionifondiga nagu näidata oluliselt suuremat tootlust , et 6-7 võib-olla ka rohkem , et see on see , miks investeerimispiirangute lõdvendamine meie jaoks väga oluline on . Nüüd , kui numbrilisi tulemusi vaadata , siis kolmandas kvartalis no sisuliselt kolmandasse kvartalisse jäi kaks sellist kõrgema haldustasuga kuud , juuli ja august , ja september oli siis nii-öelda see vähendatud haldustasudega kuu , kus siis septembrist haldustasud meie jaoks langesid noh , ligi 40%. Et see on väga suur langus , me oleme sellest nii-öelda pikalt mitmeid kvartaleid siin rääkinud , et siis septembris see jõustus , ja nagu Erki ütles , siis noh , nii-öelda net-net on see meie jaoks kuskil 400-500 000 eurot kuus väiksemad äritulud . Noh , meie kui nii-öelda varahalduse jaoks on see noh , nii-öelda kasumireal negatiivne uudis , meie klientide jaoks teiselt poolt on see jälle positiivne uudis , nüüd kui vaadata nagu pensionifondide haldustasusid võib-olla nagu noh , korra nagu niimoodi kaugema vaatenurga pealt , et täna nüüd pärast seda haldustasude langust turul tervikuna on Eesti teise samba pensionifondide haldustasud kuskil 0,6-0,7% aastas . ja see on nüüd OECD keskmine haldustasu . Seda hoolimata sellest , et tegelikult Eesti pensionisüsteem on OECD keskmisest ikkagi nagu kordades väiksem . Et siin avalikkuses on üleval diskussioon , et kas need haldustasusid peaks veel langetama või mitte , noh , eks see risk alati on , et poliitikud tahavad veel nagu neid allapoole tuua , aga taustateadmiseks , noh , see teadmine , et me tegelikult oleme selle OECD keskmise juures , hoolimata sellest , et meie süsteem on väiksem , ma ütleks , et noh , seda täiendavat langetamisruumi ega siin tegelikult nagu väga palju ei ole , et kuskil on ka selle süsteemi nii-öelda efektiivsuse saavutamise piir ees . ja noh , kui kerida ajas 10 aastat tagasi , et noh , aastal 2009 oli turul keskmiselt haldustasu umbes 1,6% aastas ja täna on 0,6-0,7%, et noh , et ongi nagu selline väga suur langus on ära olnud ja ma arvan , et see tasude langetamise nii-öelda see teravik sellega suuresti saab ka nagu läbi . Et jah , ma arvan , nagu selle tulude pool , et kui siit tulud lähevad väiksemaks , siis ega ta läheb otse nagu nii-öelda meil ärikasumi ja puhaskasumi rea peale ja seetõttu siis kolmandas kvartalis ärikasum tuligi 1,8 miljonit eurot . ja neljandas kvartalis siis loomulikult nagu selle võrra veel väiksem , sest seal on siis nagu kõik kolm kuud juba nii-öelda väiksemate haldustasudega  aga mida Erki juba ka ütles , et me see aasta ei ole nii-öelda seda edukustasu prognoosinud oma tuludesse , oleme seda teinud järgmiseks aastaks , et noh , edukustasu puhul noh , ma ütleks , et sellega on natukene nagu laenuprovisjonidega , et laenuprovisjonidega on ka see , et kui satud halva laenu otsa , et siis sa pead selle nagu sisse võtma , noh , edukustasuga ma usun , et varahalduse puhul hakkab samamoodi olema , et mingitel aastatel me seda teenime , mingitel aastatel me seda ei teeni , sõltub sellest , kui kiiresti kasvab siis meie võrdlusindeks , võrdlusindeksiks on siis sotsiaalmaksu pensionikindlustuse osakasv . No see sisuliselt koosneb kahest asjast , üks on tööhõive Eestis on tänaseks noh , ma ütleks suhteliselt maksimaalne , et sealt sellist nagu üllatust nagu noh , ülespoole ei tohiks tulla , ja teine on siis palgakasv , et need kaks asja . Ja kuna see tööhõive tänaseks on sisuliselt maksimaalne , et noh , mille vastu me võrdlusindeks nii-öelda fondi tootluse mõttes ongi nii-öelda palgakasvu vastu . et kui palgakasv on 5% aastas , noh siis sisuliselt me peame lööma seda 5% piiri , kui palgakasv on 10% aastas , me peame lööma seda 10% piiri . et noh , selge on see , et seda 10% piiri on meil nagu pensionifondidega nagu raske lüüa , kui see palgakasv on näiteks noh , tuleb 10 pealt 2% peale , siis seda on nagu oluliselt kergem lüüa . et ongi , et ma arvan , et hakkab olema selline noh , natukene nagu laenuprovisjoniga sarnane , et ühel aastal nagu lööme , siis ühel aastal ei löö , et ja nii-öelda selline kokkuvõtva slaidiga , et kuigi me tegelikult noh , nii-öelda konkurentidega võrreldes oleme tootlusega noh ,
nagu alla jäänud, siis tuleb lihtsalt tunnistada, et see aasta ongi nagu väga-väga hea nagu börsiaasta olnud. Et tegelikult, kui me vaatame enda sellist nagu finantsplaani, siis plaanituga võrreldes fonditootlustes me oleme isegi nagu parema tulemuse teinud, et tänaseks hetkeks on LHVL tootlusaasta algusest kuskil 4,5%, sisuliselt aasta alguses prognoosisime, et aasta lõpuks umbes võiks selline tulemus olla, aga samas meil on veel praegu 2,5 kuud minna. Et laias laastus on kõik läinud enam-vähem plaani järgi, tootlus on olnud veidi plaanist ees, mahud on olnud veidi plaanist maas, aga net-net on kokkuvõttes jäänud samaks. Ja noh, lihtsalt paar investeeringut võib-olla ka siin välja tuua, mis on ka Eesti meediast läbi jooksnud, mis me oleme teinud. Kolmanda kvartali lõpus märkisime Eesti Ekspressi võlakirju, selle tootlus on 6% aastas, noh, väga selline hea number. Ja ostsime siis ka Microsofti büroohoone, et kus me kindlasti ootaks siis vähemasti sellist sama suurt tootlus, kui mitte paremat. Ka selline korralik maht selle ostu taga. Ja viimase punktin, et see, mis siis puudutab nüüd kogu seda teise samba pensioni eelnõud või muudatust, millega tahetakse kohustuslik pensionisüsteem muuta Eestis vabatahtlikuks, seda eelnõud me siis ootame lähema kuu aja jooksul, see peaks tulema siis millalgi oktoobri lõpus või novembri alguses. Milline saab olema selle mõju meie ärimahtudele ja tulemustele? Noh, täna on väga raske sel teemal spekuleerida ja oletada. Ma ütlen, et see sõltub väga palju seal eelnus sees olevatest detailidest, et kui see eelnuga välja tuleb, Riigikogust on üks lugemine, teine lugemine, siis noh, nii-öelda seaduseks kuulutamine või siis variant on, et see ka nagu vaidlustatakse, põrgatatakse seal mitu korda edasi tagasi, enne kui see seaduseks vormitakse. Et enne 2021 see seadus nagu kindlasti noh, nii-öelda meile ei rakendu, et parimal juhul ta jõustub siis 2020 algusest ja siis nii-öelda võimaldab siis inimeste raha välja võtta alates 2021. Kas ja kui palju inimesed seda võimalust kasutavad, et see sõltubki nendest detailidest. Et mida me täna teame või oleme kuulnud, on see, et kui inimene võtab raha välja, ta esiteks peab ära maksma 20% tulumaksu, teiseks, kui ta teenib Eestis keskmist palka, siis sisuliselt raha väljavõtmise tõttu on tema tulud suuremad ja sel aastal, kui ta raha välja võtata, jääb ilma oma sellest aastasest maksuvaba tulust. Ja kolmandaks, kui inimene võtab raha välja teises sambas, siis sisult on ta järgmised 10 aastat esimese samba klient, ehk tema 4% sotsiaalmaksu, mis muidu läheks tema isikliku teise sambasse, läheb siis riigieelarvesse. Et noh, numbrite mõttes, et kui seda üritada kuidagi ilustada, et kui inimene on kogu oma elu teeninud keskmist palka, siis 2020 lõpuks on tal teise samba kontole kogunenud kuskil 16 500 €. Ja kui ta siis otsustab selle raha välja võtta, siis kõigepealt ta maksab ära 2% tulumaksu, sellest jääb järgi kuskil 13 200 €, seejärel ta peab ära maksma 1200 € seda maksuvaba tulumaksu tagastust riigile, mis on see vaata 500 € kuus, mis igal inimesel on maksuvaba tulu, aga kui su tulu läheb mingis piirist üle, siis jälle see 500 € kuus muutub nulliks, eks siis maksad ära 1200 € riigile, eks veel jääb siis 13 200 ja veel järgi 12 000, et see lõsku oli nagu kontol 16 500, aga tegelikult kätte saad 12 000 ja järgmised 10 aastat su 2%, mida sa muidu maksad teise sambasse, see jääb sinu kätte, aga see 4%, mida siis sinu sotsiaalmaksu pealt riik maksab sulle teise sambasse, see läheb siis riigieelarvesse. Ehk sisuliselt inimene ongi kahe valiku ees, et kas ma võtan oma 16 500 välja, millest mina saan kätte 12 000, või ma jätkan teises sambas kogumist ja 10 aasta pärast on mu teise samba kontol siis 41 000. Et noh, need on need kaks valikud. Et kes oskab nagu arvutada,
ja võib-olla kes ei ole nagu kuidagi põhimõtte pärast nagu pankade või fondivalitsejate peale vihane, et siis peaks nagu aru saama, et isiklikult on kasumlikum tal teises sambas jätkata. Aga loomulikult on nagu neid inimesi, kes sõltumata nendest tingimustest, mis riik sinna ette seab, soovivad sealt raha välja võtta. Aga noh, ma ütlen, et see, kas välja soovitakse võtta 5%, 15%, 25%, 55%, et noh, seda me täna lihtsalt ei tea. Ja sõltub võib-olla ka sellistest nagu riigipoolsest soovitustest, et kas riik ikkagi annab selle signaali, et ta soovib, et inimesed säästaksid pensioniks rohkem või ta tegelikult ikkagi soovib, et võimalikult palju inimesi võtaks sealt raha välja selleks, et saaks sealt riigieelarvet rohkem täita. Aga ma annaksin lõpetuseks Erkile veel, et siis küsimused. Ma arvan jah, et enne küsimusten jõudmist väike ülevaade aktsiagraafikust ka. Kolmas kvartal aktsiahind enam vähem püsis seal 12 euro juures, mingi väga suuri kõikumisi siin ei olnud. Ja aktsionäride arv on meil jõudnud 6500-ni, kui me 2016 IPO tegime, siis me saime 5000 aktsionäri, nüüd on see vaikselt kogu aeg kasvanud ja jõudnud siis 6500 aktsionärini. Ja peale viimast aktsiate emissiooni, kui enne oli nõukogu ja juhatuse liikmetele, nendega seotud isikutele kuulunud natuke üle 50% LHV aktsiatest, siis peale seda emissiooni langes see natuke alla 50%, nii et selline huvitav fakt ka. Ja kokkuvõttes LHV turuväärtus on püsinud kolmandas kvartalis enam vähem sama 315 miljoni euro juures. Nii, aga nüüd vastaks küsimustele. Finansprognoosis, mis me avaldasime kolmanda kvartali alguses, on peamiselt muudetud laenumahtu selliselt, et sellel on lisatud esiteks Danske laenuportfelli maht umbes 400 miljoni euro, pluss selleks hetkeks me olime juba laenumahtudega oma vanast finansprognoosist oluliselt ees, võtsime selle arvesse ja me arvestasime nüüd, et me suudame tegelikult laenuportfeli kasvatada kiiremini kui see, mis meil vanas prognoosis kirjas oli. Et see prognoos on seal investor.lhv.ee lehel ilusest üleval ka, et sealt saab vaadata täpselt numbrid järgi. Ja vastavalt sellele panime siis hoiuselt, et meil on kindlasti mingi loomulik kasv, mida me teame, mis tavaklientide puhul on, mida me suudame ennustada ja ülejäänud vahel siis püüdsimegi katta kas nende hoiuse platvormidelt kasvatavate hoiustega või siis edaspidi pandi võlakirjade väljastamisega. Need olid peamiselt muudatused, aga see omakorda tähendas siis kõrgemat intressitulu ja suuremat kasvumit. Aga muid teenustasusid ja muid asjad on väga ei hakanud muutma. Paari sõnaga, ma võtaksin selle niimoodi lühidalt kokku, et Eesti majanduse seis on täna väga hea. Majandus kasvab, me näeme seda suhteliselt laia põhjalisena. On üksikud sektorid, kus see kasv ei ole kiire olnud, aga üldises plaanis me ei näe probleeme Eesti majanduses. Plus teiseks, nagu Joel ka enne viitas, siis tööhõive on täna väga kõrge. Et pigem tähendab see seda, et on surve palkadele, mis omakorda on siis surve ettevõtjale. Kas palgatõus tuleb tema rahakotist või tuleb see läbi hindade tõusmise tarbijate rahakotist. Ja kui see tuleb tema oma rahakotist, siis kas see piirab tema investeeringuid või mitte. Et pigem täna on näha, et ka meil on ka mõõduke sinna tõus, nii et need palgatõusud on ka hinnatõusudega edasi liikunud tarbijatele.
aga kui naaberriikidest rääkida, siis täpselt nii nagu erinevad makroanalüütikud räägivad, et olukord on hõre, aga keegi ei suuda täpselt öelda, milles siis probleemid seisnevad. Et sellist ebakindlust on kindlasti olemas, et kõik makroanalüütikud vist ütlevad, et see aasta me ületame prognoosi, aga järgmine aasta on väga halb aasta, aga see on kestnud nii juba päris mitu aastat. Enne oli üks küsimus, millele ma ei jõudnud vastata tegelikult enne, kui meil see presentatsioon peale hakkas, et küsimus puudutas meie Londoni tegevust, et kuidas meil seal asjad edenevad, kuna me ei ole siin slaidide seda üldse käsitlenud, siis lühikokkuvõte on selline, et me liitusime tehniliselt naelamaksete süsteemiga juba maikuus, võiks isegi öelda, et aprillikuus, aga me ei ole saanud seda teenust avada oma klientidele, sellepärast, et naelamaksete süsteemi juhtkond või komitee leidis, et Eesti seadusega ei ole tagatud maksete lõplikus. See tähendab seda, et kui makse tehakse, siis kindlasti selle maksega klient saab, et kui pank peaks raskustesse sattumist, ei saa neid maksid tagasi kutsuda, mis poolel teel on. Tõenäoliselt see kogus, mis maksid kuskil poolel teel on, on väga väikene. Ja kui sellist maksete lõplikust tagatud ei ole Eesti seaduses, siis nii kaua nad meid klientidele avada ei lase. Nüüd, mida me vahepeal teinud oleme, oleme siis aktiivselt suhelnud rahandusministeriumiga ja ka Riigikogu rahanduskomissioniga ja tänaseks on see seadus eelnõu Riigikogus olemas, peaks heal juhul järgmisel nädalal lõpuks ka vastu võetud saama, et peale seda on meil võimalik siis ametlikult need naelamaksed ka klientidele avada. Et me oleme sellega nüüd peaaegu pool aastat hiljaks jäänud, aga vähemalt me oleme kogu aeg teadnud, mida täpselt teha on vaja. Et vähemalt on meil öeldud, mis meil puudu on ja kui kõik hästi läheb, siis selle aasta lõpuks peaks saama ikkagi meie kliendid ka naelamakseid korralikult nüüd Londonis tegema hakata. Et selline kokkuvõtt sellest Londoni tegevusest praegu. Kui ei ole rohkem küsimusi, siis... Nii. Smart ID kaheastmelise tuvastuse rakendamisega läks natuke kiireks, sellepärast, et me oleme viimased pooltist kuud, kaks kuud, mitte ainult LHV-s, aga kõik Eesti pangad on siis tegelenud nii-öelda infoturbe probleemidega, kuna pankasid on päris palju rünnatud, seda siis nimetatakse selliseks kalastamiseks, et saadetakse sõnum uuenda oma panga andmeid samas või teile on laekunud mingisugune summa, et täpsustage seda ja siis palutakse sisestada PIN 1, inimesed PIN 1 sisestavad, siis palutakse sisestada PIN 2, selle peale PIN 1 sisestamist ja enne PIN 2 andmist tegelikult genereeritakse sellel valel leheküljel juba maksekorraldus, sellega siis klient ka makse kinnitab, kui ta selle PIN 2 paneb ja nii läheb see maksega tegelikult teele. Et see oli vahepeal väga suur probleem ja me pidime päris palju asju muutma selleks, et klientidele ei oleks võimalik nii lihtsalt oma raha teele panna, kui ta PIN 1 ja PIN 2 ära paneb. Ja Smart ID puhul oli see kahetasandiline tuvastamine täpselt sama asi, et me oleme nüüd tagant järgi teavitanud, mis me tegime, aga sellel hetkel ei olnud lihtsalt väga palju aega, et kõigest hakkate ette teavitama. Aga nendest uudistest, mis näiteks internetipangas on või mobiil, et
jah. See päev on natuke raskema jaoks, jah. Internetipanga osas või ei, ei Smart ID osas? Jah, Smart ID osas. No jah. Ma arvas, et ta midagi jama juhtub. Jah, jah. No nüüd, nüüd me panime ka sinna konkreetselt kirja, et mida inimene allkirjastab, et selle asja nimetus on olemas, et ta ei saa suvaliselt panna enam no, TOK 1 või TOK 2. Et... Tootan, jah. Ja. Aga ei ma, ei, ma olen nõus, jah, et lihtsalt teine kord on äkki rohkem aega, kui see kord oli. Aga kas teil on internetipank on nagu ka kavas natukene no, muuta? Ma natuke esiteks tahaksin teada, kes ja millal on makse kinnitanud, kes Swedbankas või teisest pangas seda on näha, siis LHV puhul nagu ei näe. Aga see on nüüd hästi spetsiifiline küsimus, et, et, et me võime pärast erinevad küsimused läbi rääkida, mis puudutavad selliseid, kas mingid makse või, või konto parandust. Kas te interneti maksud kavas muudatusid? No me teeme, aga kindlasti on neid asja, mida tahaks teha, 100 tükki, et, et kas ja kus nimekirjas see nüüd täpselt on, ma ei oska küll öelda. No, põhimõtteliselt nagu ma ütlesin, siis see, et, et kui palju sealt teisest sammast raha välja hakatakse võtma, see sõltub lihtsalt kohutavalt palju nagu nendest detailidest, mille lõpuks nagu kokku lepitakse. Et, toon lihtsalt ühe näite, et, et kui ma enne ütlesin, et, et kui inimene võtab raha välja, maksab 20% tulumaksu, et no, siiani ma nagu täpselt ei tea, et kui inimene on pensioniealine, et kas ta siis ka maksab 20% tulumaksu või mitte. Et see ongi nagu selle nii-öelda need eelnõu detaili. Et kui seal on kirjas, et, et inimene selle hetkel ei maksa 20% tulumaksu, nagu Martin Helme siin ühel Eesti Panga IMF-i konverentsil üllatuslikult välja ütles, et pensioniealine ei maksa tulumaksu, siis nagu sel juhul nagu see muudab nagu oluliselt väiksemaks nagu neid inimesi, kes sooviks raha välja võtta, kui sa oled 64-aastane või 63-aastane ja sul on nagu valida, et kas ma võtan nüüd nagu täna raha välja, maksan 20% riigile või ma võtan raha välja 2 aasta pärast ja ma ei maksa midagi riigile. Et no see on tohutu vahe, et, et, et kui palju nagu sealt nagu raha välja läheb. Et, et, et need detaile lihtsalt on nagu nii palju, et, et me selles osas ei ole nagu spekuleerid. Et vaatas nagu me enda nagu fondi portfelle investeeringud, mis me teinud oleme, et loomulikult kogu see diskussioon, mis puudutab seda reformi, et see on muutnud meid oluliselt ettevaatlikumaks investeeringute tegemisel, nende, no, nende valimisel, et me peame mõtlema selle peale, et, et võib-olla, et kui ma varem mõtlesin, et me teeme selle investeeringu selle mõttega, et, et see ongi järgmiseks 10-15 aastaks lukus, siis me täna me saame jätkuvalt vaadata kõik investeeringuid nagu põrsilt väljas poolt, aga me peame nagu arvestama sellega, et võimalik, et meil on vaja see ära müüa 1 aasta pärast või 2 aasta pärast. Et me peame nagu sellist asjade peale mõtlema. Et, et see, et kui me oleme ostnud mingisuguse vara põrsilt väljas poolt, ega see ei tähenda seda, et on automaatselt kuidagi riskantsem või mitte likviidsem. Et noh, ütleme, et kui sa ostad Rootsi põrsilt mingisuguse väikse põrsifirma aktsiaid, kui sa ostad Tallinna kesklinnas suure büroo hoone, et noh, kumb nagu päeval lõpus on nagu likviidsem, et, et võimalik, et see nagu büroo hoone hoopis on kokkuvõttes nagu likviidsem. Et, et selles mõttes me loomulikult nagu mõtleme nagu selle peale, et, et kui meil on vaja ühel hetkel nagu fondidest teha müüke, et, et inimestel nagu raha välja maksa, et, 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 et selle otsa peale mõtlema. Aga muidu, noh, ma ütleks, et sellised nagu vähe likviidsed investeeringud, mis nagu portfellis on, et et me ise oleme kogu aeg tunnud, et me tahaks nagu seda osakaalu nagu kiiresti nagu kasvatada, et, et, et just nii-öelda seal pole nagu seda rohkem tootlust saada. Et noh, see võib-olla lihtsalt natuke seda indu meile allapoole tõmmanud. Et noh, tegelikult me suur osa me portfellis on ikkagi nagu väga-väga likviidne, et, et selle osas me nagu väga-väga ei muretse. Kui palju on tuleb teie hinnangud mõjutanud seda, et see peab pensioni sammaste valimise? Mis seda mulle küll väga raske kommenteerida, et et no analüüse peab et no tuleva turule tuleku noh tagajärg oli see, et sisuliselt kõik
senised fondivalitsejad välja arvatud Luminor tõid ka oma indeksfondi turule, kusjuures meie siis isegi jõudsime ju esimesena turule enne tulema. Et ma arvan, et see tervikuna on nagu teise samba nii-öelda nagu valikut nagu rikastanud kliendi jaoks. Et see, et kuidas see nüüd nagu sellist nagu poliitilist otsustusprotsessi mõjutab, et siin on mul nagu raske kommenteerida. Et ma arvan, et see pigem on nagu positiivne, et kui sul on nagu inimestel on lisaks ka sellise nagu väga madala riskiga või väga madala tasuga nii-öelda riskantsed fondid, küll nagu lühikeses perspektiivis, aga väga madala tasuga nagu fondid nagu valikus. Et noh, see aasta näiteks ongi indeksfondid on väga väga head tulemust näidanud ja väga madala kulumäära juures. Milline on see nagu järgmine aasta, ei tea. Nii, aitäh. Siis meie oleme Joeliga siin veel saab küsimuse esitada ja järgmise korrani. Aitäh!